Nyob zoo tsoom ntseeg sawv daws, hnub no yog hnub tim 7 lub 4 hlis ntuj los hnub rau ntshiab, hnub rau ntshiab, peb tias Hmoob hnub rau ntshiab nyob, yog hnub uas Huab Tais Yexus tuag nyob saum ntoo cuam. Nyob Amelikas lawv tias Good Friday, ces yog hnub rau uas Huab Tais Yexus tau tuag nyob saum ntoo cuam. Hnub no txij sawv ntxov mus txog tsaus ntuj, ces peb yeej tsis muaj cov kab ke tseem ceeb dab tsi nyob hauv tsev teev ntuj, no tsis muaj lub thaj txi ntuj, no tsis muaj tej yam kab ke dab tsi nyob hauv tsev teev ntuj. No peb tsis khob lub tswb, no txhua lub tsev teev ntuj uas lawv muaj lub tswb ces hnub no lawv tsis khob lub tswb. No hauv tsev teev ntuj tej duab Huab Tais Yexus ntoo cuam ces lawv muab ntaub coj mus qhwv tas huv tib si thiab lub tsev teev ntuj qhuav nquas, qhuav nquas lawm xwb, no tsis muaj dab tsi nyob hauv. Ces tsuas yog tos txog thaum 3 moos ces peb thiaj li mam mus ua kab ke hawm tus ntoo cuam thiab txais lub cim yug. Cov kab ke uas hnub no ua tau yog muaj neeg muaj mob ces ua tau lub cim pleev, peb tsuas ua tau lub cim pleev los ua tau lub cim daws txhaum xwb, dua li ntawd ces ua tsis tau, peb tsis ua kab ke dab tsi nyob hauv lub tsev teev ntuj lawm. Cov kab ke yog nej xav mus, kuv pom tias zoo tsis zom yaj uas nws twb kaw tau cov zaj teev ntuj thiab cov zaj nyeem thiab piav tau zoo zoo lawm ces nej mus mloog nyob ntawm zoo tsis zom yaj, nws lawv seev tau lub suab zoo kawg. Ces qhov ntawd yog qhov uas zoo tshaj peb mus mloog ntawd thiab peb txais ntuj lus raws li qhov uas zoo tsis zom yaj qhia rau peb. Hnub no kuj yog hnub uas Huab Tais Yexus kwv ntoo cuam thiab nws tuag nyob saum ntoo cuam. Vim li ntawd, peb thiaj li yuav tsum koom nrog Huab Tais Yexus txoj kev txom nyem, ces peb thiaj li yoo mov, yoo nqaij, thiab peb yuav tsum teev ntuj kom ntau tuaj. Vim li cas peb tsis noj nqaij? Nej mus mloog Maiv Choo nws twb piav txog qhov tias vim li cas peb tsis noj cov nqaij uas muaj ntshav. Vim li cas peb noj tau ntses? Nej mus mloog Maiv Choo nws piav tau meej meej lawm, tias lub Koom Txoos qhia li cas txog tias peb noj tau ntses thiab peb noj tsis tau nqaij yog zoo li cas nyob hauv Maiv Choo piav tau zoo rau hauv, peb mus mloog nyob hauv. Hnub no peb hawm txog Huab Tais Yexus tus ntoo cuam, peb hawm txog Huab Tais Yexus tuag nyob saum ntoo cuam. Nej twb, nag hmo peb twb nco txog Huab Tais Yexus nrog nws cov thwj tim mus teev ntuj ua ke, thiab Huab Tais Yexus ntxuav cov thwj tim ko taw ua ke lawm. Ces thaum Huab Tais Yexus ntxuav cov thwj tim ko taw tas ces hmo ntawd ces lawv thiaj li ntes Huab Tais Yexus. Ces tag kis no lawv thiaj li muab Huab Tais Yexus cab mus cab los cab mus, tus no tsis kam txiav txim, tus no tsis kam txiav txim, mus mus los los thiab thaum kawg cov pej xeem tuaj qw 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 ces Pilatos thiaj li ua ib siab muab Huab Tais Yexus rau cov pej xeem thiab Pilatos ntxuav tes tias kuv tsis lav nws cov, nws txoj kev tuag, muab rau nej, nej mus ris nej xwb. Vim li ntawd lawv thiaj li muab Huab Tais Yexus tsim txom thiab kwv ntoo cuam thiab muab nws dai nyob saum ntoo cuam. Kuv nco txog Txiv Plig Tshaj Sawm nws piav txog hnub no, hnub uas Huab Tais Yexus txais kev txom nyem no. Ces thaum peb nrog Txiv Plig Tshaj Sawm nyob, Txiv Plig Tshaj Sawm piav tias nej sim ua tib zoo, nej ua tib zoo saib seb, txhua txhua zaus peb hais txog Huab Tais Yexus txoj kev txom nyem mas yuav muaj ntuj los nag thiab cua dab cua dub. Ces ntau ntau zaus kuv xam pom hais tias nws muaj li ntawd tiag tiag. Tshwj xeeb peb nyob rau Thaib teb ces ntau ntau zaus ces lub caij no kuj yog lub caij uas ntuj qhib tshiab thiab. Ces hnub uas peb hawm Huab Tais Yexus tus ntoo cuam thiab peb ua ntoo cuam txoj kev, ces feem ntau ces muaj cua dab cua dub thiab los nag tiag tiag. Ces yeej zoo li uas Txiv Plig Tshaj Sawm hais txog tias hnub ntawd Huab Tais Yexus tuag thiab muaj cua daj cua dub. Peb nco ntsoov hais tias Huab Tais Yexus nws tuaj yeem tuag kom tau cawm peb li ntawm peb cov txhaum. Muaj ib zaug kuv saib txog ib co uas lawv muab txiav txim tuag rau nws, ces tus uas mus coj tom nkuaj los, ces nws tias tus uas tub sab uas lawv muab txiav txim ntawd, ces nws xav noj dab tsi ces lawv yuav dab tsi rau nws noj no, ces lawv cia nws sau ntawv mus rau nws tsev neeg no, lawv cia nws teev ntuj los nws ua nws txoj kev ntseeg, ces qhov kawg ces lawv mam li muab nws coj mus rau qhov chaw uas lawv muab nws tua. Ces tias thaum lawv coj mus ntawd ces nws tej tus ces nws mus tsis taus kev lawm, ces lawv tsum xuas lub laub laub nws mus. Muaj tej tus ces nws mus mus ces ntog, mus ces ceg zuav, vim nws paub tias nws yuav tuag sai sai. Huab Tais Yexus ib yam, Huab Tais Yexus ces nws raug lawv muab nplaws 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 tsis txog ces Huab Tais Yexus twb tsis muaj zog tas lawm. Huab Tais Yexus thiaj li nrog peb ua Ntxoov Cuam txoj kev, ces nej pom tias Huab Tais Yexus ntog ob peb zaug. Huab Tais Yexus tsis muaj zog lawm, lawv yuam Ximoos los pab Yexus kwv nws tus ntoo cuam. Peb sawv daws peb raws Huab Tais Yexus qab no, peb paub tias ntau ntau zaus peb yuam kev peb ua txhaum no, peb thov Huab Tais Yexus nws zam peb cov txhaum no, vim peb cov txhaum Huab Tais Yexus thiaj li tuaj ntsib kev txom nyem thiab tuaj yeem tuag nyob saum ntoo cuam. Hnub no peb nco txog Huab Tais Yexus nws cawm peb nyob saum ntoo cuam no, thov kom Huab Tais Yexus daws peb cov txhaum, thov kom Huab Tais Yexus zam peb cov txhaum, thiab thov kom peb hlub Huab Tais Yexus, peb raws Huab Tais Yexus qab no, peb mloog Huab Tais Yexus lo lus, peb yoo mov no, peb yoo nqaij, peb yuam peb tus kheej thiab peb koom nrog Huab Tais Yexus nyob hauv nws txoj kev txom nyem. Es thov Huab Tais Ntuj foom hmoov zoo rau nej sawv daws. Ua tsaug ntau.